أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала вай мел олуш долу дош, Дала вай кхана догӀу долчу къематдийнахь вай мизан-терзехь даздойла. Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг а. Тахана вайна тӀехӀоьттина хан еза хан ю. Дала Къуръан чохь, пайхамар хьадисехь, Делера салам-салават хуьлда Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо шен хьадисашкахь йийцина хан ю вайна тахана тӀехӀоьттина хилла йолуш йолу хан. ТӀаккха Мухьаррам бутт бу шо дӀадолалуш, бусалба нехан терахь шо дӀадолалуш бутт бу вайна тӀехӀоьттина хилла болуш болу Мухьаррам бутт. Дала Къуръан чохь: «إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا من كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض». ТӀаккха стигленаш, лаьттанаш кхоьллинчу дуьйна дӀа Далла гергахь 12 бутт бу боху Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь. ТӀаккха «منها أربعة حرم», царех биъ бутт Дала зулам дар хьарам бина, Дала хьарам бина хилла болуш болу биъ бутт бу боху оцу 12 баттах. ТӀаккха и 12 бутт аьлла Дала Къуръан чохь, и биъ бутт хьакъастийна, тӀаккха Дала Къуръан чохь 12 баттах. Цул тӀаьхьа Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, и 12 бутт билгалбоккхуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу 12 баттах Дала хьарам бина хилла болуш болу биъ бутт билгалбоккхуш, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь и биъ бутт вайна билгалбаьккхина, уьш муьлхаш бу аьлча, Зулкъаъдатти, Зулхьиджатти, Мухьаррами, юх-юхахь бохуш хилла болуш болу кхо бутт бу, цул тӀаьхьа ша баьккхина Раджаб бутт бу аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш биъ бутт Дала шен Къуръан чохь хьахийна биъ бутт бу Дала хьарам бина хилла болуш болу беттех. ТӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу чохь латийна хилла долуш долу къа доккха ду шуна, оцу чохь йина хилла йолуш йолу Ӏамал йоккха ю шуна. ТӀаккха вай тахана Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ма-баккхари, яра Мухьаррам бутт шо долалуш болуш болу бутт бу. «والفجر وليال عشر» аьлла Дала Къуръан чохь, цхьаболу Ӏелам наха «والفجر وليال عشر» аьлча, Ӏуьйра ламазан хенах дуй бу ша, «وليال عشر», Зулхьиджат беттан хьалхалера 10 буьйсаннах дуй бу ша аьлла Дала Къуръан чохь. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха оцу «والفجر» бохучунах, тӀаккха цуьнан тафсир деш хенахь, цуьнан маьӀна деш хенахь, «والفجر» аьлча, шо дӀадолалуш хьалхара баттах, Мухьаррам баттах Дала дуй биъна аьлла цхьаболу Ӏелам наха. Делан элчанна асхьабаша тафсир деш хенахь оцу аятанна, «والفجر» аьлча, шо дӀадолалуш хьалхара бутт болу дела, Мухьаррам баттах Дала Къуръан чохь дуй биъна аьлла. Лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала хӀара тӀедеана хилла долуш долу бусалба нехан терахь керла шо Дала вайн беркате дойла. Уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, хӀокху Мухьаррам батта чохь догӀуш Ӏашура де ду. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь иза билгалдаьккхина вайна. Делан элча Маккичуьра Мадинате хӀижрат дина ваханчу хенахь, Мадинатехь болуш болу жуьгтий, тӀаккха Ӏашура дийнахь марха кхобуш бара. ТӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀун марха ду аша кхобуш дерг аьлла хаьттича, жуьгташа Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цара жоп делира: Дала Муса-пайхамар хьалхаваьккхина де ду иза, ФирӀавн хӀорда чу вахийтина де ду иза. ТӀаккха дукхах цхьадолу хьадисашкахь, и хьадисаш сахьихь дацахь, даьхкина хилла долуш долу хьадисашкахь муха ду, кхин болуш болу пайхамарш Дала балех хьалхабаьхна де ду и бохуш, иштта дийцина хилла долуш долу де ду Ӏашура де. Делан элчане цара элира: Муса-пайхамар Дала хьалхаваьккхина де ду иза. ТӀаккха ФирӀавн Дала хӀорда чу вахийтина, Дала хӀаллаквина де ду иза. ТӀаккха цу дийнахь иштта и де долу дела марха кхобуш ду шаьш, элира. ТӀаккха жуьгташа Делан элчанна жоп луш. Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا أحق بموسى منكم», шоьл а тӀех хьакъ ву ша Муса-пайхамарна тӀаьхьавазарехь, элира Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчано оцу шарахь марха а кхайкхийра, «وأمر بصيامه», марха кхаба аьлла Делан элчано омра дира. «ولئن بقيت», нагахь санна ша висахь, тӀедогӀучу шарахь ша нислахь, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لأصومن التاسع», хӀокху бетта, хӀокху мухьаррам бетта, иссолгӀа марха кхобур ду ша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташна хилпало еш, царна дуьхьало еш. Цара санна, и Ӏашура цхьа де марха а кхаьбна ца Ӏе, цунна хьалхара де, тахана вайна тӀехӀоьттина хила долуш долу де ду иза, хӀара тасуӀа де кхобур ду ша элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхечу хьадисехь 11-гӀа де кхобур дара аьлла, и меттиг ю вайна еана. Нагахь санна, хӀокху Ӏашура де кхаба хьо нийят долуш велахь, кхунна хьалхара тасуӀа де кхобахь, нагахь санна и тасуӀа хьалхара иссолгӀа марха хьайн кхаба ницкъ ца кхачахь, иссолгӀа, 10-гӀа кхаба ницкъ ца кхачахь, 10-гӀий, 11-гӀий, тӀаккха тӀекхобахь. Иштта жуьгташна хилпало еш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдаьккхина. Ну, Ӏашура де, и Ӏашура, именно оцу Ӏашура дийнахь марха кхабар, иза къаьстина деана хьадис ду оцу хьокъехь, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха дӀадахана хилла долуш долу шеран къинош Дала гечдеш ду аьлла, Ӏашура дийнахь марха кхабар. «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله», цул хьалхара долу шеран къинош Дала гечдеш ду аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала марха кхабарехь, Къуръан дешарехь, жамаӀатехь ламаз дарехь, тӀаккха рузбан дахарехь, диканехь, массо а диканехь АллахӀ Дала вай садогӀийла, хӀара тӀедеана хилла долуш долу керла шо бусалба нехан терахь, Дала и вайна и беркате дойла, тӀаккха хӀара тӀедогӀуш хилла долуш долу Ӏашура дийнахь Ӏамал ян, Ӏибадат дан, тӀаккха марха кхаба, Дела хьехо Дала вай ницкъ хьуьнар, ийман, ислам, тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.